Jadi, nan Allah manjadikan makhluk gunanya untuk mangingat Aku. Asia lo mukhaluk partamo yang dibuek itu nah lah. Awak maulid kini lah. Carito Angku Unzal tadi awak maulid Nabi. Jadi maulid Nabi ko mak manta awak namo lah Jumadil Akhir kini. Sudah ko masuak bulan Rajab lai. Lah mulai awak mamak ka maamalkan fadilah Rajab. Ibadah di bulan Rajab tu sangaik gadang nilainyo. Jan awak sisiuan bulan Rajab tu, Bu, untuk baribadah. Ha, jadi awak malam kini ko namonyo mantan bulan Muluik. Lah di akhir-akhir Jumadil Akhir awak kini, mangkonyo mamak kaji ambo arahan ka situ. Mauluik ko nan sabananyo mancaritakan parjalanan Nur Muhammad. Dari ma Nur Muhammad ko dulunyo, Mak, mangkonyo sampai manjadi Nabi Muhammad. Kalau Muhammad babeda, Nabi Muhammad pun babeda lo. Kalau Nabi Muhammad, mamak jo apak-apak, lahianyo di Makkah, matinyo di Madinah, kubuanyo di Madinah. Tapi kalau nan Muhammad, ibu apak indak pernah mati-mati doh. Itu mangkonyo dalam pangajian tuo, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nah, Muhammad itu di awak lataknyo, mamak. Mangkonyo parjalanan Nur Muhammad ko, Mak, di dalam mamperingati Maulid Nabi yang dikupas di urang. Bagi sia yang mangupas? Bagi urang yang mampalajari parjalanan Nur Muhammad ko tadi. Ako lah, Mak, mukhaluk partamo dibuek tu nah sia. Tadi kan alun ado dibuek tu nah lah, nak. Sorgo alun ado. Narako alun ado. Luah kalam, aras, kursi, sagalo macam alun ado lai. Allah jo ado sorang nyo. Dalam kasandirian tu mah mangecek. Ambo ko pambanaran yang tarsambunyi, ambo suko diingek, ambo buek mukhaluk gunonyo untuak maingek ambo. Dek karano lah mangecek takah tu, Mak, baru badompak sifat Allah duo lai. Bu, ko kaji tuo, Mak. Nan mudo buliah mandanga. Dak ado ge larangnyo, pantangnyo ka tuo ko. Mandanga. Tapi kalau ka sabatu-batu mampalajari, ayo ndak mau danga jo, kalau dibuianyo babiaik. Dibuian ndak ado larang pantangnyo mandanga kaji tuo ko. Oh, ngene, oh, SMP, SMA, boleh. Oh, dinantian mah umua 50 tahun, 60 tahun ka mangaji tuo, di ma kaji ka dapek? Iyo ndak? Iyo. Mangaji umua 62, sunya 40 dah mangaji tuo lai. Sedangkan mudo jo ndak tatangkok di utak awak tu. Apolagi lah gaek mangaji. Ambo lah mancik lah marasai maja nan gaek-gaek ko mah. Ulang kaji, ulang liak, Buya. Pado patuah jo ka mamak ko, lah ulang lo. Ulang, ulang liak, Buya. Alah babuya muncuang awak di mulang, mak kaji ndak jo dapek dinyo dah. Bado manantian mangaji tuo ko di usia lah 60 tahun. Saronyo ba, wakatu talingo nyariang, mato lai nyalang, utak lai manangkok, pamikiran alun banyak, tangguang jawab alun barek, di siko lah masonyo awak mancari ilmu, Bu. Kalau lah punyo tangguang jawab awak, Baban barek singuluang, batu anak salapan ka dipikian. Itulah payah awak ka mancari kaji mah. Iyo ndak? Ah, tu makonyo nan mudo-mudo. Ado urang mangecek nan gitu, ko gilo arinyo. Ndak ado urang nan gilo di mangaji di rumah. Cuman gilo urang ko kadang-kadang ado larang jo pantang nan nyo langga. A namonyo, Mak, pisau di pinggang nan maantak paruik. Ado, inyo lah mangaji tuo, inyo lah babaiat, larang jo pantang nyo langga juo. Ah, tu mangkonyo kadang tere nyo mah. Tapi salagi indak, tidak akan pernah gilo urang mangaji tuo ko doh. Ambo ngenek-ngenek jo di pondok alun jadi tuangku ko doh, Mak. Ambo lah ngaji bia mah. Kini nak gilo ambo deh. Malah lain nan ditantu, ambo urang padusi, urang laki nyo. Samba lamak jo ndak lamak tantu dek ambo nyo. Nan ma nan tolong garam, nan tolong lado nyo, jaleh dek ambo nyo. Pasti kan gilo ambo tu lah. Mamoto, ambo buliah mancik mah, urang gilo mah ado moto. Jadi, Mak, urang nan gilo di mangaji tu sabananyo, Mak, memang ado terjadi di suatu nagari, inyo tu lah babaiat, lah mamakai kain putiah ko jo sianyo babaiat lah. Lah nyo baco, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bil ka'bati kiblata, wa bil qur'ani imama, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, wa bi sayyidi syekhi syekhan wa murabiyan, wa dalilan." Yo ndak? Lima alaihim wa lahum ma alayya, at-ta'atu tajma'una, wal maksiatu tafraquna. Lah nyo pacik kain putiah bako, Mak, "Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'unallah, yadullahi fauqa aidihim, faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi, wa man aufa bima ahada alaihillah fasayu'tihi ajran azima." Al-Quran tu, Mak, awas awak, ayo. Bahwa sesungguhnya orang-orang yang bajanji mereka itu akan engkau. Jo sia engkau di sinan bajanji jo Nabi Muhammad, bajanji awak jo guru awak. Alah samo awak bajanji jo Allah, Mak. Bahwa sesungguhnya orang-orang yang bajanji mereka itu akan engkau. Ka mukatab di sinan tu kabake Nabi Muhammad tu. Dek karano Nabi Muhammad lah mati, Mak, alai para sahabat. Dek lah mati para sahabat, ibu bapak, tabiin ka bawah alai. Lah bi mati tu tabiin, Mak, tu ka bawah alai, turun-turun sampai ka ulama awak kini, guru awak kini. Ah, bajanji awak jo guru awak, hanyo sungguahnyo bajanji mereka itu akan Allah. Jo Allah awak bajanji, Mak. Jo lahia jo buya awak mamacik kain putiah. Pado hakikinyo jo tu nan lah awak bajanji, Mak. Iyo ndak? Faman nakasa, fa innama yankusu ala nafsihi. Aku mah, siapa orang yang mangusuik akan janji. Baa nan mangusuik ko, Mak, nyo ingka janji. Nyo lah bajanji sumbayang ndak ka tingga lai, lah batuan kato nan lah. Lah baagamo Islam, maikuik suruah mantian tagah. Lah madok ka Ka'bah, lah reda ka Baitullah tu kibilaik e. Lah reda Al-Quran ka ganti imamnyo. Lah reda guru ka manjadi guru, ka mandidik nan ka mangasuah. Ah, nan kini, Mak, sagalo macam tu nyo langga pantangannyo. Sumbayang lah ka dok tingga. Urang wirik inyo ndak sato. Busuak ati lah manjadi-jadi. Muncuang mancarapiah takah tu juo, awak lah mangaji tuo, alah mancari paham, tapi muncuang awak mancarapiah jo, indak diagak urang ka kanai. Ah, di siko lah, Mak, pisau di pinggang manucuak paruik awak sandiri. Ilimu awak yang mamakan awak. Jadi, baa ko dapek, jan sampai ilimu nan mamakan awak, Mak, jan sampai pisau di pinggang nan manucuak paruik awak. Ako nan sabananyo ka mamak mangko tajadi ko. Ado. Pak. Ah, lah pabiaknyo. Faman nakasa, fa innama yankusu ala nafsihi. Sia urang yang mangusuik akan janji, mukasuiknyo nyo ingkar, nyo ingkar janji ko, Mak, sasungguahnyo nyo lah mambinasokan akan dirinyo. Binaso awak dinyo, kalau kito lah ingkar janji. Kalau lah macik kain putiah tu ndak ado ari tu, Pak. Namo jo ta mangango di kampuang tu dah. Mancirapi mah di awak, muncuang urang ka kanai ndak diagak tu namo lah tu dah, Mamak. Sumbayang ndak mau tingga lah tu dah. Awak lah baniaik sumbayang wakatu tadi, nyo luhua sato, asa ndak sato lai. Magrib lah tabang ambuih lo. Isya takalok gadang lo, subuah lah pukul 8 lo. Anyo lah macam kematian. Gilo ka indak, tabaliak buliah tabang aia deh. Ha, tu nah sabananyo ambo kecek ka mamak. Tapi salagi awak mangamalkan sapanjang pisuruah guru awak, yaitunyo yang dikatokan Islam. Pak apo nan Islam itu? Manjunjung titah Allah, manjunjung titah Nabi, manjunjung titah guru, sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Tu nan baagamo Islam awak namo awak. Anak kini nan tigo tu mamak, kadang-kadang lah talangga dek awak. Suruhan Allah ndak awak karajoan, suruhan Nabi ndak kito kakok, larangan Nabi malah awak karajoan. Alai, parintah guru kito langga. Nan kecek guru awak, awak ndak buliah babunjiang doh. Lah bunjiang kito, weh. Mamaco urang jo bakapanjangan. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari, bagai kalua rumah. Di ma lapau sinan maota, di ma palanta sinan bakaba. Sia nan dibaconyo urang kampuangnyo sandiri. Lah dapek kaba kau. Atu ma? Dah. Yo, mandi patang, patang aia. Nyuci-nyuci tu. So. So. Di pukua 4 mah, atau pukua 9 pagi. So. Alah dapek kaba kau. Urang ndak pernah tahu berita, inyo mangecek takah tu. Ah, tu. Urang lah tanyo, ah, tu deh. Den malu ni mamaco. Takuik den maco. Ah, tu. Oh, mana den nak? Jan kau baco-baco lu kurang dak? Cukuik awak baduo den tahu. Ndak, mangalom buah den maco. Yo na awak. Den ko tahu urang nan dimaco tu bangih ka den. Kini balai, ah, tu. Ndeh. Canu tu patang, ah, nyo lah tatangkok lo. Lah dulu lo bajak pado jawi. Di ulama lalai limudi, oh, lah manganduang, aduh, laki lah manganduang. Wayo itu lah wala di kampuang, Mat. Ah, tu lah babunjiang, Mat. Seandainyo itu nak mak karajoan tu, percuma jo ambiak aia tu ni. Pacik jo lah kain putiah ko agak satu kali salamo iduik awak. Tapi awak gilo babunjiang jo patang pagi siang jo malam, mak punah tande sagalo amal ibadaik awak deh. Ah, gilo nan ka indak, tabaliak ka indak aka awak deh. Jadi, mak-mak, perlu kito ketahui, ndak pernah urang ko nan gilo dek kaji tu, mak. Cuman gilonyo dek karanonyo malangga pantangan. Ibaraik makan ubek, mak-mak, awak baubek ka urang dukun di kampuang. Ah, ko panyakik awak pak dukun, ah. Ade. Ah, dicarian lah ubek pak dukun. Ah, nan pantangnyo ko, ah. Jan makan ko salamo laki sanang dah. Di awak salero tinggi, mak-mak, napasu gadang. Ah, dubuik samba itu, mak, ah, basantuang lah, tapi panyakik baliak. Ah, takah tu lah kiro-kiro mak-mak jo apak-apak. Larang jo pantang apobilo kito karajoan, apobilo kito lah babiaik jo guru awak, iyo mungkin ka tabaliak ka awak dininyo. Tapi salagi indak, insya Allah, mak-mak. Ambo ado di Andaleh mangaji, anak padusi, mak. Oh, SMP nyo baru. SMP, ya, SMP. SMP nyo baru, padusi. SMP. Sabana licin kaji Buya ko dinyo sadonyo. Tantu iyo, talingo sarang nyariang, mato sarang nyalang, antene sarang manangkok, dan kuik mangaji, tu iyo dapek kaji. Ha, ko awak bana, awak bawa ko mangaji umua 60 ah. Yo, Mak? Yo. Nanti umua 70, sabulan ka mati mangaji. Mak, ka tantu kaji, Mak. Oh, kaji ko sahari, ibu bapak-bapak. Ambo marasokan, Mak, apak kaji ko. Ambo bukan ongeh, bukan ambo sombong, Bu. Di ateh dunia ko nan paliang sarik cuman mangajinyo. Labiah daripado mangaji, Mak, ndak ado nan sarik doh. Bukan sombong ambo tu dah. Lah mau cibo sado, Mak. Nan sarik hanyolah mangaji. Oh, internet sagalo macam, Mamak, tanpa baraja, apo pandai, Mak? Oh, bahaso Inggirih, bahaso Japang, Mandarin, Mak. Putuih den ambo palajari, Mak. Tapi nan ambo palajari, den guno den ambo lah. Tapi mangaji yo taraso sulik dan taraso payahnyo. Abah, nan kini tu lah panyakik mamak jo apak-apak. Kalau anak-anak kadang-kadang diantaan ka pasantren urang nan die. Kado anak nan dia untan sendirian. Ambo kado manarimo murid baru pondok tu. Kato ambo ati di pondok, kini ambo kan ati di pondok tu, Bu. Ambo keliling-keliling berdakwah mereka je nyo. Kemudian ambo punyo usaho, ambo mangaji ko, Mak, bukan ambo ongin, bukan ambo sombong, dak lo dah. Ambo mangaji ko ladang ibadah, sudah ambo jo nyo, Mak. Ambo punyo usaho satiok ari ko usaho ambo jalan. Pintu rolling, bajaringan, paga, basi, sagalo macam. Ha, singgonyo karajo baliak peak kini ko. Nan bacaramah ko sabagai ladang ibadah, sudah ambo nyo, Mak. Ndak ado nan sarik di ateh dunia ko, Mak. Ayo mangaji ko nan sarik. Cuman, ba, urang maanggap kaji ko sepele je. Kau ngaji, pangana jauah, ya. Badan lai di surau, ati tadi marima. Ima jo kaji ka dapek. Ya ndak? Lai nah mangaji, ku Imam Sidi, ku 10 lo tibo, eh. Alah tu lah kuok mamak, deh. 10 minik mau matanya main ko. Kadang dilapinyo kuok main dia, cek, Pak. Allah mah. Hai. Anu ungku ko ndak lo lagi. Nyo tintiangnyo mota, pado mamak lah main kuok main dia. Allah mah. Iyo. Ang kado mamak, kan caca nak tahu sudut jugo. Kadang dia tasandar tonggak tu. Dia nak ceramah, Mak. Aduh, Allah mah. Ha, kadang ambo kalau laku tu mah bawanti sajo. Iyo ndak? Ha, jadi mamak jo apak-apak, sedangkan serius awak manuntuik kaji, alun tantu ka dapek kaji dia lah. Serius, Mak? Apolagi kok lengah-lengah. Antah yo indak, yo, untuak mamanuhi rukunnyo sareknyo. Urang kasuo, kasuo lo, urang pangajian, urang pangajian lo. Ah, nampak do urang nan paralu do awak, bukan untuak manambah ilimu awak. Sagan awak. Urang lah mupakaik ka mawik surau, tibo jo lah awak, paling takantuak kan, nah. Kok urang nampak awak, nampak lo. Itu tujuan awak bukan untuak manuku ilimu awak. Ambo mangaji takatunyo mamak. Mungkin sakali ko mamak mangaji jo ambo. Kalau di nan lain, mamak lah batahun-tahun tiok bulan maulangi. Sampai kini ndak putuih doh. Ado nan lansuang mangaji tuo, ado nan sakadar caramah sajo. Ambo mode ko mangajinyo. Oh, kok tasingguang jo kaji ambo, mamak jo apak-apak. Ha, ndak mungkin tu ka Imam Sidi tu kasa bana mangaji, ndak usah, nah, nanti ndak paralu ka ambo deh. Iyo. Oh, kaji amak arok-arok lo, bukan dipanggil mari ko. Cuman, ba, kalau dipanggia, mak tangguang jawab untuak manyampaikan kaji ka umat. Kuniang bukan dikunik, lamak bukan karano santan, tapi ikhlas karano Allah, Angku yang mamanggia ambo. Yo, Mak? Yo, Bu? Jan mak kecek lah, Bu, cium puluik kamari. Nah, mamak ko, lu ko sangko. Ah, Buya tu cium puluik ni, Mak. Buya Ampuluik. Keceknyo Buya Ampuluik bagai. Ngenek sadakah nak tibo, dari urang tu tibo. Ah, banyak masyarakat ko mamak nan buruak sangko kabake para-para ulama. Padahal ulama tu ikhlas mangaji tu nyo, Mak. Kalau nan maha kaji ko nak ka tabali ge dek mamak tu. Cuman walaupun maha, ndak lo buliah pajo balian tu, Mak. Ah, contohnyo, ambo, oh, Buya, apo Buya ceramah di kampuang ambo? Hei! Ah, kalau ambo ceramah nyo puluah ambo 5 juta, ah, tu lah bajua kaji namo tu. Lah bajua namo tu, pakai tarif. Namun walaupun takah tu mahanyo, mamak jo apak-apak, ndak buliah dipajua balian. Ndak buliah dijua balian dek mamak nan kaji ko. Kok mahanyo ndak ka talok ka dek mak, babasuo namo dek kita mak ka mahanyo kaji ko. Ilmu agamo ko mak jan ka kaji tuo, jan kaji sagalo macam lai. Anak awak nan mangaji TPA tu, alih sanang tonggak nan diaja dek guru. Alif, ba, ta, sa, jin, ha, ka, da, za, ra, zai. Sampai ka ayat nan tarakhir mak. Alih ciek diaja dek guru ka anak awaknyo. Sakalinyo maaja tu, mak alih sanang tonggak nan diaja ka anak awaknyo. Sakalinyo maaja tu, amak balian pesawat tabang ciek. Bara ko pesawat ciek bali, eh? Miliar, miliar. Miliaran haragonyo, Mak. Ah, alun saimbang lai tu, Mak. Cubo bayangkan tu, ha. Ali silang tonggak diaja di guru ka anak awak tu nyo. Awak bayia sakali nyo maaja tu cek pesawat piti, eh. Alun satimbang lai, takah tu lo ka mahanyo. Tapi walaupun maha, ndak buliah pasang tarif doh. Apanyo? Sampaikan walau kana murran. Sampaikan kebenaran itu walaupun pahit. Sampaikanlah walaupun satu ayat. Tapi jan kuniang dek kunik, lamak bukan karano santan. Jan kakatuak, lillah karano Allah. In tansurullah yansurkum. Sia urang manolong agamo Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah. Nan kecek Allah, tolonglah agamo den, den salasaikan urusan ang, kecek tu nah lah. Tu kecek tu nah lah, Mak. Tolonglah agamo den, kuat kecek tu nah. Aden salasaikan sagalo masalah. Kecek tu nah lah ka awak. Bu. Oh, Bu. Lai manolong agamo Allah, awak? Kalau lai, kecek tu nah lah, den salasaikan sagalo urusan anda, cek. Salasaikan dulu, eh. Ekonomi awak dipeluki, rumah awak dibangun, oto dibalian. Ah, tu ah urusan awak disalasaikan Allah. Ya, Mak? Tapi kalau awak ibu apak kuniang dek kunik, lamak dek santan, Al-Quran kito kanai. Ah, kito Al-Quran. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Awas awak. Sia urang yang bekerja atau beribadah, ibu apak, atau beramal di ateh dunia ko, inyo mengharapkan keuntungan dunia. Nyo mamandang apo nan ado di tangan manusia. Nan kato Allah, tidak mandapat apa-apa nanti di kampuang akhirat. Sahinggo dunia jo diagiah tu nah lah nyo. Kok manarimo gaji 3 juta sabulan, yo sahinggo 3 juta nyo, Mak. Di akhirat kito tidak mandapat apa-apa. Kito baliak ka pokok kaji, makhluk pertama yang Allah bikin. Sia makhluk pertama yang Allah ciptakan? Yaitunyo Nur Muhammad. Badompak sifat Allah nan duo. Manyo nan duo? Kudrat dan iradat. Sifat jamal jo sifat jalal. Jadi sifat Allah nan duo ko, Mak, balantak, balago. Samo ibaratnyo, Mak, batu baradu samo batu. Diambiak batu putiah batang aia tu, Mak, nan bening tu, ah. Dilago-lagoan takah kalua. Tapi api. Iyo ndak? Batu putiah diadu samo batu putiah, Mak, tak barapi-rapinyo tu. Jadi, Mak, nan batu ko indak sumbiang, nan batu ko indak lo sumbiang doh. Kudaraik indak rusak, iradaik indak sumbiang. Tapi bekas geseran batu nan duo, kudaraik jo iradaik tabiklah cahaya. Ah, bekas dari sifat kudrat dan iradat, atau sifat jamal dan jalal, mangko di sinanlah menerbitkan sebuah cahaya. Api itulah yang dikatokan Nur Muhammad, asa sakalian alam. Dari sinan mangkonyo ado nan manyak ko mamak jo apak-apak. Dari ciek inyo babilang, siriah salai jadi saparak. Ah, sinan lah sonai. Bekas geseran kudrat dan iradaik. Iradaik Allah Nabi doh. Kudrat Allah indak rusak doh. Cuman nyo manghasilkan sebuah cahaya. Ako nyo mamak Nur Muhammad, asa sakalian alam. Sahinggonyo Nabi mangecekan, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku daripada nur Allah dan alam daripado aku, nan kecek Nabi. Jadi, nan alam nan banyak ko, sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, utara sampai ke selatan, makhluk kecil sampai ka nan gadang, kesemuanya itu asalnyo daripado Nur Muhammad. Iyo, Bu? Ha, baru ado nan lain lai, Bu. Kalau dalam rawi kito Maulid Nabi, Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya 'anin Nabi nahnu ka Adam bi alfai am. Apo sawah tu? Nan kecek Nabi, adalah aku nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Ko kaji muluik mah. Tu lah Marawi tu. Jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek di Tunala, yang Nur Muhammad itu sudah ada. Ha, tu makonyo Nur Muhammad ko, ibu bapak-bapak, al-awalu wal akhiru. Nan partamo adalah beliau, yang terakhir adalah beliau. Awa Muhammad, akhia Muhammad, ibu bapak-bapak. Atu dalam pangajian tuo di siko, di dalam kitab Sarapah Anam, itu ado ibu bapak-bapak parkaro Nur Muhammad tu. Ibu. Ibu. Lai ngarati atau indak? Lai mangarati atau indak? Indak. Ah, samo jo ibaraik tarang urang kampuang ambo nyo. Kalau bara bana karancaknyo bunyi rabab, Bu, bara bana karancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanganyo malengah se. Ngarati, ha? Bara bana karancaknyo bunyi rabab. Tukang rabab ko Hasan Basri dari Pasisia, mah. Sangaik santiang rababnyo, mah. Tapi dek pakak paja mandanganyo lengah sajo. Ayo, dek pakak aja nyo, lengah-lengah aja. Ah, kan kasa, sindiran bahasanyo tu. Kiasan bahasanyo kan kasa tu. Tapi nan sabananyo iyo, Mak. Baa mukasuiknyo tu? Baa bana karancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang mandanganyo malengah sajo. Baa mukasuiknyo? Kalau kito ndak pernah mampalajari kaji tasawuf jo kaji tuo dan kaji tarekat, yo danga cangok jo, hanyo ndak ngarati lah, lucu tu. Cari lalok deh. Ah, tu kalau kito ndak pernah mandalami. Tapi kalau kito pernah mandalami, ah, baru nyo mak sinyal samo iduik. Di siko sinyal panuah, di sinan sinyal panuah, baru manyangkuik jo ako, yo kaji den ko. Tapi kalau ibu-ibu bapak-bapak ndak pernah kito maninjau sampai ka sinan, ha tu samo jo tukang rabab tadi lai. Bara bana karancaknyo bunyi rabab, dek pakak urang nan mandanga, inyo malengah sajo. Iyo, Bu? Iyo. Tapi amak-amak siko lai indak. Indak bapakak dari indak. Lai pernah yo mangaji tuo indak, Bu? Mas sakali sabulan wak mambao puasa ka limo mancari paham. Jadi, ibu bapak-bapak, sakali lai ambo peringatan kapado kito basamo, ndak baa doh kaji tuo ko, ndak baa kito pasaki doh. Supayo baa mak banyak kaji tuo ko yang harus kito palajari. Baralo 10 dalam diri awak kaji tuo tu, tu mak-mak. Sabab nan baralo nan 10 tu nan ka mamunahan amal ibadah awak. Sumbayang 40 amak di bulan Rajab siko. Mangaji Quran awak sakali sabulan tamaik dek awak amak-amak jo apak-apak. Ka Makkah bagai awak baulang kali, umrah sakali 3 bulan, Bu. Manyantuni anak yatim awak, mambangun surau jo musajik awak jo piti pribadi awak. Tapi seandainyo baralo nan 10 tu masih tapakai dek awak salaciek, Mak, mangko anguih tapanggang sagalo amal ibadah awak dek. Kini panyakik yang banyak di tengah-tengah masyarakat adalah baralo nan 10 tu. Kalau barhalo barupo batampan, Mak, bagadang, baketek, barupo batampan, itu ibu apak bisa dipunahan jo kapak. Diambiak ladiang, diambiak kapak, dicancang caia-caia, dipanggang malah jo api nan nyo punah. Tapi kalau berhala yang 10 dalam diri kito ko, ibu-ibu, apak-apak, iko yang sering kali muncul dalam diri awak. Ndak ado gai aratinyo mak-mak ambo sumbayang baimam, wirid pangajian, basarakah bagai, ndak ado gunonyo doh. Karano apo? Anguih tapanggang dek baralo nan 10 tu. Nan baralo 10 tu jarang dikaji urang nyo, mak-mak. Di ma dikaji urang? Tu dikaji tasawuf jo kaji tuo nyo. Ado lo pamunonyo baralo nan 10 tu. Bu. Oh, Bu. Di tantu ribu paralu nan 10 tu. Sagalo indak eh. Paniang lah manggagai. Hah? Iyo. Baralo nan 10 tu dalam diri awak lataknyo, Bu. Ah, nan partamo. Lah, tolong mak bunuah. Mambunuahnyo ndak amuah lai, den nyo tang aia tu dah. Ah, den nan nyo mandi tang aia, den nan nyo yang amuah tu dah. Ajo jo kalimah 10 mambunuah, eh. Ah, kalimah nan 10, Mak. Sakali 24 jam, Mak, sumbayang limo kali. Zohor, asar, magrib, isya, subuah. Kan limo kali tu, ah. Salah satu nan limo tu, awak baco kalimah nan 10 tu, Mak. Andaknyo. Supayo baralo nan 10 ko anguih tapanggangnyo. Ah, kalau lah anguih, barati nyo ndak muncul lai. Kalau ndak muncul nyo, ibadah awak boni satangkai lai. Ndak dimancik padi awak tu. Indak diwereng tanam-tanaman awak tu. Akhirnyo kan amo banyak pianggang sambuah mancik satiok tangga padi. Sahinggonyo, Mak, padi pulang tapi banyak diampok. Sajakaik biasonyo padi tu den mancik banyak, Mak, pianggang sambuah. Sahinggonyo padi pulang tigo karuangnyo lai. Ako nak camen, Mak. Bialah awak sangenek baibadat, tapi bisa awak nikmati. Daripado banyak baibadat, tapi ndak bisa kito manikmatinyo doh. Iyo ndak? Iyo. Sadago aia, Mak, tapi janiah, tapi auih dinyo. Sadoro, Mak, tapi dikaua, Mak, jadi panyakik dek awak. Sagalenyo tapi bening, Bu. Barasiah. Diminum yo lapia, wih, bismillahirrahmanirrahim. Tapi aia sadoro gadang, Mak, karuah pundam bantuak. Cubolah minum, ndak jadi panyakik. Ibanyo, bukan banyaknyo yang jadi ukuran, kabarasiahannyo yang penting. Takah tu lo baibadaik. Ndak paralu doh, Mak, banyak-banyak bana baibadaik doh, tapi nilainyo ndak ado. Sangenek tapi boneh padi awak. Iyo, Bu. Ah, nan kalimah nan anam tu, Bu. Lapa dak sanangnyo, Mak. Kalau kami di Piaman, ambo kan Piaman, Bu. Kampuang halaman ambo di Guguak Kayu Tanam. Ko dari Kapalo Rantau, perbatasan Tanah Datar jo Padang Pariaman. Sinan kampuang kalahiran ambo, Bu. Kalau di kampuang ambo tu, kalimah nan 10 tu tetap babaco taruih, sumang baimam. Mulai dari Qul Latif, Ya Latif. Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafizu, Ya Syafi. Ya Latif, Ya Kafi, Ya Hafizu, Ya Syafi. Allah ya Latif, ya Wafi, ya Karim, anta Allah. La ilaha illa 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 Allah. Allah, la ilaha illa Allah. Ayo, la ilaha illa Allah. Majud, la ilaha illa Allah. Naim, la ilaha illa Allah. Ya la ilaha illa Allah. Daim, la ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haq. La yanaya la namutu wa biha nab'asu, insyaallah taala, minal abidina bi rahmatillahi wa karami. Atu kalimah nan 10 untuak ka mambunuah paralo nan 10 dalam diri awak. Kok seringkali amak baco kalimah nan 10 tu, ah, tanpa kito sadari, baralo nan 10 tu baransua abih dalam diri awak. Ha, kok dapek disambuang lah, nai. Kalau 10 tu lamo lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, zikir awak. Siko lai zikir urang. Ai, ado lo nanti nak. Kito dari nu liau lo. Tunala tu nak pakak lo. Eh, tu lah pakak dek. Kan kini banyak macam kaji, eh. Zikir ka gaek nyo urang lo. Mulia nyo bangih. Mandoa kamatian awak nak minta ka ayahnyo bangih lo mah. Puang ambo tu. Mati induak awak, awak nak minta pitih ka inyo untuak mandoa rumah. Ah, bangih deh tu. Tapi kok mati ayah awak tu, awak datang ka rumah ustaz. Ayah den mati, den ka mandoa, agiah pitih juta lah. Ndak nyo bangih ka awak dah. Tapi awak nan gaek mati, awak ambiak pitih awak, awak doaan urang gaek di rumah awak, ah, bangih lo urang-urang tu, mak. Bara lah kandiaknyo tu. Di urang kampuang mandanga lo tu, lah iyo lo. Sainggonyo mati induak awak, mati apak awak, nak bakajian tu lai. Awak jatuah di puak janjang tu. Ha, ado jatuah di puak janjang. Di ma kajinyo jatuah di puak janjang, mamak, katiko urang mati tu, awak maanta doa ka situ? Yo ndak? Nan tukang doa tu ndak lah pernah minta sadakah deh. Yo, ado siko ungku minta. Ndak, ndak. Tak, bodoh, tak. Ha, urang sadakah biaso tu nyo. Ambo ko sadakah nan amak ka ambo tarimo, yo nyo. Urang ka surugo ka dialang-alangi. Yo ndak? Ah, itulah mamak kini. Kalau nak hati-hati mamak ko lah. Ado nan paliang babayo nah, Mak, urang pangaleh mah. Jalan biasa urang lalu. Jadi mamak jo apak-apak inyo lah sakian tahun mamparjuangkan doa kamatian ko. Man 3 hari, man 7 hari, man 2 kali 7, man 40 sampai man 100 hari. Kok ado urang maningga, takziah dibacokan Yasin. Sudah tu tahlil dikatam dengan doa. Sudah tu ceramah agak 10 minik atau 15 minik. Lah bapuluah tahun lah, mudo tadi apalah. La ilaha illallah ampek kali. Satu, la ilaha illallah, Allah. Limo tu. La ilaha illallah, hayyullah. Anam tu. La ilaha illallah, majudlah. Tujuah tu. La ilaha illallah, naimallah. Lapan tu. La ilaha illallah, iyahullah. 10 tu. Sambilan tu. La ilaha illallah, hudaimalah. Alah 10 mah. Itulah kalimah nan 10 untuk manghancurkan pahalo nan 10 dalam diri awak. Apo tujuannyo? Kau tahu tujuannyo hayun, hayun, tahu tujuannyo. Oh, kalau tujuannyo, artinyo, tiado nan Tuhan terkecuali Allah. Allah, Allah, yo Allah tu nan adonyo. Hayulah, artinyo Allah yang iduik. Maujudlah, Allah nan adonyo, nan lain ndak ado doh. Jadi, ya, hudaimalah, Allah yang mambari patujuak. Ya, satiok ucapan kalimah ko mah ado tujuannyo di Allah dek Nabi. Apo mah tujuannyo kalimah nan 10 ko tadi? Untuak mambunuah barhalo nan 10 dalam diri awak. Manyo barhalo nan 10 tu, Mak? Yang seringkali kito tanpa sadar, itu tu takarajoan awak, yang pado akhirnyo amal ibadah awak anguih tapanggang. Yang partamo, amak-amak jo apak-apak, yaitunyo riya. Jadi, nan riya tu barhalo tu. Bana riya ko ingin dipuji di urang banyak. Sumbayang pingin dipuji di urang kampuang. Baibadah pingin dibaco-baco urang. Tu riya namonyo. Sudah tu alai samaah. Apo bedanyo riya jo samaah? Kalau riya, pingin disanjuang urang banyak apo nan kito kakok. Ayo nan awak karajoan, pingin awak dipuji-puji di urang banyak, dek si anu tu yo baiak ati awaknyo. Yo bana sanang mancaliaknyo. Atau bekerja pingin disanjuang urang banyak. Barhalo tu, Bu? Sudah tu samaah. Babeda-beda tipis jo riya. Kalau nan samaah ko mampadangan ka urang amal baiaknyo. Bu. Oh, Bu. Liek duo padangan ka urang amal baiak awak. Botan mah, iyo. Ah, botan, eh? Botan. Ah, den pai je kaceh tang di kau. Iyo sanang di kau, ceh. Ah, den kok ado pitih den pai ampek kali lai nyo, ceh. Ah, di padarangannyo kurang tu. Barulah nan ka tantu maso inyo lah baliak di Aceh. Ba ko, ba nan ka tantu urang banyak ko, maknyo lah umrah bagai. Ado mato, mampadangan ka urang amal baiaknyo. Kok dibantunyo nak yatim limo urang, mak, diagiah pitih 5.000 sorang. Nyo baco nah, den patang limo nak yatim. Limo urang lah jamu. Den agiah pulo cak sorang. 5.000 masih isinyo. Ha, nyo lah, tadanga urang nan paralu maaf namonyo, samaa namonyo. Jadi samaa ko bedanyo jo riya. Kalau riya pengen dipuji-puji urang banyak awak. Kalau nan riya, awak langsuang mampadangan ka urang, mamak, bototan bagi capak tadi. Liek ado mak buek dek ado. Ado ndak? Lai, amak ini batua tu yo, mak, eh. Ya. Atau tang urang mah. Oh, ni kulaan patang. Ma, kulaan ni kok. Ado kadang-kadang mah, nyo ni kecek di otak ni kurang. Aden bajikie. Yo tibo angko samo diri ka den. Heh. Tak yo tindak angko ini tibo ka inyo. Ma bisa mangecek angko samo diri tibo, mak. Sebab Nabi Ili itu bisa manyerupai siapa saja. Terkecuali Nabi Muhammad yang indak bisa manyerupainyo. Di katiko zikir di kubua, yo lah tai tu, tantu nan sabana tu tibo nan tai bili dah. Ah, batal lah urang. Malam tadi den zikir nan sabana nan suo di den. Heh. Sabana ako. Ako samuno di tu salah di den. Ah, tu alai. Indak kenyataan den carito lah, duo kanai. Sama a ciek, baruto gadang ciek. Atau mangko indak salasai iduik jo mamak jo apak-apak. Ka, mangicu ajo namonyo. Mangicu namonyo. Jadi mangaji ko payah mamak jo apak-apak. Pangamalannyo nan payah.